So, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. O yan na po ha, nakabuwelo na ang init sa satuyang palibot dara kaining verano o tag-uran. Kami po minarespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita gabaw sa marhay na sitwasyon. Igo na ning resulta sa maghapon niya itong pagpagal, paghinguha, pagtrabaho asin iba pa sa pagikan sa tuyang padagos na paghinguha, pagsakripisyo asin lalo na ang panarig asin pakimaharag ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Makikwan tabi dyan sa news base, tabi kay Jen, buda kay Ma'am siya, yung kay Pope, pakikwan yung kay Pope, may breaking news kitang pinagsusubaybayan kay Pope Francis tabi, kung anon bareta na iyan tabi, na sa tuyang tatawanin prioridad ngunyan. Dakol kita nin mga istorya na dapat na tutukaron sa bilog na programa niya tong Bicol Target. Kung bako mo niyan sa aga, igo kita nin mga kwan, iguanin mga istorya kita sa lokal, national, international. Enoto niya to, ang report dyan sa news base, Mamundong Bareta, hali dyan sa satuyang news base, isihunta, si Jen, ang nasa linya si Jen Matthew Baliran. DZGB On the Spot Report. Jen, ano ang Mamundong Bareta hali sa Vatican? Madangog kami, go ahead. Yes, Sir Pio, sa makamamundong bareta ang ipinalawas mo niyan sa Vatican dahil sa binawian na ning buhay si Pope Francis ngunya na Abril 21 sa edad na 88 mantang nasa Vatican sa Santa Marta. Si Pope Francis, Sir Pio, base sa informasyon ng Vatican, namundag bilang George Mario Bergoglio kang Disyembre 17, 1936. As in, ang mga imigranteng Italiano sa po siya duman, Sir Pio, sa edad na 21, nagkaigwa siya ni helang na pneumonia na nagresulta sa pagkahalikan sa iyang suka ng baga, and sa mga nakaakilang na bulan, Sir Pio, buminalik po ito sa iyang helang na pneumonia, and niya na pagkahapon. Actually, Sir Pio, ka mga nakaaging aldaw bagano, nagsaigwa pa po inining celebration si Pope Francis sa Lent. And ngunyan aldaw po sana, sa Vatican, sa Santa Marta mismo, binawian ng buhay si Pope Francis. Mm-hmm. Okay. Anong oras, tabi ko nigwa na nin inisal na detalyes so Vatican na ipinagpaluwas, anong eksaktong oras binawian ng buhay ang sa tuyang pontiff, yung sa tuyang Santo Papa? 9:45 a.m. base yan kay Cardinal Kevin Farrell. Mm-hmm. Alas 9:45 nin aga, duman sa Philippine time o Vatican time? Yes po, ito na, basahon ko siguro po, Sir Pio, sige. Mong pahayag ni Cardinal sa bidigdi. Dearest brothers and sisters, with deep sorrow, I must announce the death of our Holy Father Francis. At 7:35 this morning, the Bishop of Rome, Francis, returned to the house of the Father. His entire life was dedicated to the service of the Lord and of His Church. He taught us to live the value of the gospel with fidelity, courage, and universal love, especially in favor of the poorest and most marginalized. With immense gratitude for his example as a true disciple of the Lord Jesus, we commend the soul of Pope Francis
to the infinite merciful love of the one and God. Actually, Sir Pio, 9:45 ipinaluwas to impormasyon sa Vatican, and 7:35 this morning oras na nagadan si Pope Francis. Yun, 7:45 ngunya na aga duman sa Vatican time, nagadahan Roger. si Pope Francis sa edad na 88. So what was the cause of death, tabi? They tabi Sir Pio na unampitan tiki, pero yun nga ni ito kang February 14, Sir Pio, na-admit po baga si Pope Francis sa hospital dahilan po sa helang na pneumonia, pero di po digingon na mention kung ano po so rason kang sa iyang pagkagadan, Sir Pio. Yun. So nakakuan pa ini ito nga ning Easter Sunday, nakapagpaluwas pa siya ning blessing duman mismo sa Roma. Nagluwas siya, nag-aparecer siya duman sa kunyan, garubaga terrace na sabit na may buro bintana. Nakapagtao pa siya nin Easter Sunday blessing, pero medyo paputol-putol na nga ni igwan indiit na parang gap so sa iyang pagpe-perform kan blessing. So that was the official public act gayud na nag-aparecer si Pope Francis bago nagadan ngunit na natapos pa sa kunyan so Semana Santa. Roger, Sir Pio, naugmahon katangan sa mga yaon sa Roma at actually personalmente panigan na mismo si Pope Francis sa iyang Easter message po, and duman man sa celebration kang nakaagi pong Semana Santa. Okay, di iyuan ang latest so far dai pa nin nag-trickle na ibang informasyon kung ano ang sistema. Taigo bagaan diyan nin sistema ang Vatican kung ano ang prosidementong pagsusunod sa burol hanggang sa interment kan sarong Santo Papa over. Yes, Sir Pio, wala pa po, pero ang mga dagdag na informasyon, Sir Pio, tulis kami na ipapalawas din sa DCGB, and sa po yung Facebook page, DCGB News Online, para po sa mga follow-up report po. Sige, tabi dyan. Sige, so halik po digdi sa News Beat with Shara and Direct Mo, ini po si Jenny Bariaran, para sa kapon halik sa News. Iyan tabi ang ininutan ng informasyon hali duman sa newsroom na kung saan pinagkonfirmar na tabi kan Vatican ang pamahingalo na kan sa tuyang pinakapastol digdi sa kinaban kan Catholic faith Pope Francis sa edad na 88 anyos. Ining si Pope Francis kasuhapon tabi nagkapag-perform pa nin public function bilang official public act, natapos pa yun so Semana Santa tabi nakapag tao pa siya nin Easter Sunday blessing as in prayer. Although duman sa kasubago na nakaligtaan talang nalingawang kumbaga duman sa tingog kan banoan na iistorya so nangyari na medyo paputol-putol so kunyan so pag pe-perform na ni Pope Francis tayo baga ining namang matean. Now this sad news sa bilog na Catholic faith sa kinaban, billions of Catholic faithful nasa pagmundo mo niyan dahil ang taday kita ning leader katoliko na masasabi with the demise kan sa tuyang Santo Papa Pope Francis. So, yan pa lang po ang nag-trickle na informasyones mga bandang alas 7:45 nin aga. We presume na ini po duman ini sa Roma. Oras sa Roma bakong oras po sa Pilipinas. Tangunyan pa lang ini luminaog iyon na po yan na mahingalo na si Pope Francis. Yan tabi ngunyan na aldaw
idinarabaga ini sa kwan sa ospital, nakasurvive. So, as a backtrack, idinara siya sa ospital because of double pneumonia. Iyon ang termino kan mga mediko, double pneumonia. Gustong sabihin, apektado sumag-inibong na baga, lungs, nabulong with the intervention of medicine, siyensya, teknolohiya, and most of all, prayers. Gariso mission talaga man, sinugo kan kagurangnan si Pope Francis na tapuson mo ang Semana Santa, mag-blessing ka pa. Ano June? Tapuson mo pang Semana Santa. Pag oras kan sa tuyang ining Easter Sunday, hallelujah, pagkabuhay, tauan pa ning bendisyon an sangkatauhan ng Catholic faith. Na-perform pa ito ni Pope Francis. And then, this sad news na putok sa bilog na kinaaban, the demise of Pope Francis. Antabayan nun maluwas iyan ang mga trickles of information, pinagsusubaybayan yan kan sa tuyang newsroom, kung ano ang sistema, taiguanin sa diring prosedimento ang dapat nasunodon sa pagburol, paglubong, asin iba pa. And comes next, ini po, procedure, we're just talking of procedural matters. So, pagpili naman kan kunyan, kan masunod, takaipuhanan, dainin masyadong gap, hiatus, kumbaga, dyan sa leadership kang Catholic faith. Masunod na dyan yung procedure, yung pagpili po, tabi So, yun na po yan. Na-discuss na nga niyan kanakaagi pang mga aldaw kan itong sunaghelang si Pope Francis. Pero, sinugo pa siya kang kagurangnan. Sige, mabuhay ka pa, tapuson mo ang kunyan, ang Semana Santa, and mag-bless ka pa. Bendisyonan mo pa ang Catholic faith. Na-perform pa yan tabi ni Pope Francis. And then, yun na nga nini na sa iyang pamamaaram na po sa kinaaban. Yan. So, PBN Broadcasting Network Incorporated, mga istasyones kang PBN Broadcasting Network Incorporated, maging sa FM and AM band, and now, sa internet, sa social media, is one with the prayers of the billions of Catholic faithful para po sa repose of the soul kan sa tuyang pastol, leader katoliko sa bilog na kinaaban. Nagbumundo mo po ang PBN Broadcasting Network Incorporated, and kasaro kami sa pangadji kan kapahingaluan kan sa iyang kalag. Yan po. Pope Francis, salamat sa serbisyo po sa sangkatauhan. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si kumpadreng Al Armario, okay ba yung connection? Kumading Al, good afternoon. Please go ahead, Pade. Yes, sabi sa informasyon, actually baka man connected, pero apektado talaga ang simbahan ngunyan. Kan siring na mamundong bareta, pare. Monitoring tayo, maniyan ang mga laman ngunyan kan manaylain na mga mensahe ali sa mga taga-simbahan. Kaya pigalataman ang mga opisyal na reaksyon kan mga authorities naman digdi sa simbahan, lalo digdi sa Diocese of Legazpi. Anyway, sa iba pang informasyon, tabi padang Pio, trabaho man giraray ang mga taga-partido lakas. Maski nanginginot sa survey, saan SWS, digdi sa tulong distrito kan Albay. Yan ang monitoring task sa pigigibongon yan kan grupo ni Congressman Joey Salceda bilang regional chairman kan Partido Lakas, asin kandidatong gobernador Garay kan Albay. Kan luminis pang mga aldaw bago mag-Semana Santa, dominado na ang mga kandidato kan Partido Lakas di Albay base sa mga latest na survey. Alagad na imbes na magkalma, lalo pang nagpupursigi
ang grupo sa paglibot sa mga barangay sa paagi ni house to house asin mga kokos na pigya pamadagos na ngani ngunyan mana aldaw. Agresibo ang mga pamiting ni mga leaders asin iba pang grupo ni mga suportadores namonitor ta sa pagiro kan grupo ni Congressman Joey Salceda. Mandyan ang sayang katandem na si Diday Ko, or Vice Governor, Iyo. asin mga board members. Tigli masaligaspi ang grupo ni Liga President Board Member Siam Ismail, asin ni Congressman o former Congressman Christopher Kitoko. Ngunyan aldaw na notran man kan DCGB News, ang pagwakawak giraray, ang mga jingle sa mga barangay, pag patunay, na dahil nagtutunong ang grupo, maski na nga ni ang mga latest na bareta na dominado ang partido lakas sa mga survey sa momentong ini. Duaan kunyang kaan kumpadre ngal an after effect. Pero mainly bako nga nagduwa kunyan saro lang ang after effect kaan basis iyan kan mag-inibog na lado kan sa indang aksyon nagigibuhon. Correct. Tabi badeng Pio. Kaya nga ni yun yan sa tuyang namomonitor ko niyan na nagtutunong actually ang buslados man pareha sa gero pero sa lado kan partido laktas talagang mas agresibo sa namomonitor tangon yan na hero-hero sa mga barangay Bading Pio. Roger to that, kumpadre. Yan, informasyon pa, digdigiraray sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya haliyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Ang mga hero-hero na po, istorya politika, dahil na iyan malilikayan tabi ta ayun na po ang kuan mo niyan panahon nasa political season kita. It's understandable tabi ang mga surveys na yan minaruluwas. That's a basis tool kan mag-inibong na lado kung ano sa indang magigibuhon, and that's the product kan sa indang paghigos pagkampanya, and basado sa mga surveys na yan dyan po man sinda maadaptar nin lakdang to boost to maintain their momentum, makabawi kung medyo nadudur distansyan ka, and to maintain the momentum kung ika na unang bitan dyan sa survey. Anyway, June, the final survey will be on May 12, 2025. Yan po ang final survey tabi. Yan na mismo so election. Di bago kita mag-break tadakol kitang mapag-uristoryahan, may lokal kita so international inenotana ta ini ang breaking news, bilog na kinaaban, putok ini so pag pamaaram na kan sa tuyang mahal na Santo Papa si Pope Francis sa edad na 88 anyos. Isa na po yan ang initial na informasyon na halid duman sa Vatican. Day pa nin ibang major input na ipinagpaluwas for the consumption of the whole world. Kung ano ang sistema, basta duman inagadan sa Vatican, so cause of death day patabi ipigpapaluwas, although igubagay din helang sabi tanangan iyong double pneumonia, which is a rare instance, habi kan mga mediko na pambihira mangyari naro ka na tamaan ang duwang baga mo pareho ning pneumonia. Pero with the prayers, primarily, and ikaduwa ang siyensya, medisina, teknolohiya na kunyang pa na napalawig pa so buhay ni Pope Francis. Yun na nga niya, sabi ta kasubago, parang yung mission na itinaoy sa iya kan mahal na Diyos, tapuson mo lamang ngaya ang Semana Santa, makapagbendisyon ka pa. The last official public act na ginibo na nahilingkan publiko na buhay si Pope Francis duman sa Roma sa Vatican yan, so yun na po na maaram na at sa tuyang Santo Papa. Stay put, may mga maluwas pa dyan na informasyon tabi manungod sa pagkakagandahan kan leader katoliko kan bilog na kinaban. May standby tayo dyan or ma-break muna tayo? Anong advice mo dyan?
O sige, standby muna yung news team dyan, ma-time check kita, then igwag mga hanap buhay. Pagkatapos kayan, kamo naman ang masunod. Oras, Pilipinas, alas 4:27. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga ni Padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi, 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko, Padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na Padi, makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131, ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Arangkada Banwa. Arangkada Daba kong banwaan, matian ka uswagan, mga gibong karahayan, papakusugan paan, gabos na mga programa, makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao, sa mga daraganyo. Mga napo na ni Mayor, awin baldo makusog pa, ansa iyang esposa, lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga, kay lalbaldo na, kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan. Immune system na e-enhance, ganyan ang
Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Bicol Target, Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, June. May traffic situation lang kayo muna dyan. Ipasok natin na aramon tataso sa tuyang pag-iriba sa OKFM sa 97.1 OKFM si Casey. Casey, anong sitwasyon dyan sa may St. Agnes?
Yes, magandang hapon po, Sir Pio. Actually, pauwi na tayo from duty nung madaanan natin yung yung banggaan ng isang white pickup and pampasaherong jeep. Hindi ko lang nakuha yung kung anong biyahe yon, pero sumabay kasi sa rush hour. So sa mga babiyahe ay magbaon po kayo ng bonggang pasensya dahil ang haba po ng traffic sa kahabaan ng Rizal Street. At dahil po yan doon sa banggaan po ng pickup and ng jeep. Yan, very latest pa lang tabi yan, Casey, ano? Yes po, actually kakaano ko lang. Kalusot Sabi ko, pa ano ba lang. nangyayari? Kakalusot ko pa lang. Nako. So, ayan po. Kung ano yung mga biyahero natin, iwasan nyo na po yung daanan dyan sa may Rizal Street dahil talagang mainit na yung panahon. Iinit pa yung kung makukulot yung bangs nyo dahil sa sobrang traffic. Tapos, syempre, labasan ng mga estudyante, diba, rush hour, and sinabayan pa nung traffic. So, magbaon po tayo ng pasensya pag nasa kalsada tayo. And at the same time, ayan, ingat-ingat sa pagmamaneho. So ang traffic both ways, Daraga direction and Legazpi direction, parehong apektado yung traffic sa area niyan, over. Actually, mas grabe yung traffic going to Legazpi compared sa papunta ng Daraga. Pero may build up dito sa may Vel Amor area. Yun, Yung halawig. crossing dyan, halawig po ang traffic. Matindi. Imagine from crossing dyan sa may Belamor hanggang dumana sa may Santa Ines. Sa may dito na sa may City Hall. City Hall, ay sus Hanggang Mario. doon na ang traffic. Matindi. So, inapunta ka na. Oo. Yes, ayan, sinabayan pa nung aksidente. So ayan, sa mga motorista po natin, ingat tayo and ayan, iwasan na po yung pagdaan dyan sa lugar na yan para hindi kayo maabala. Okay, so extra mo tayo pag nagre-report. Ini po si Josie Casey para sa DZGB. Thank you so much, Josie Casey, kang 97.1 OK FM sa sitwasyon dyan ng traffic na may aksidente sa may St. Agnes. Thank you so much, tabi. Thank you. Thank you. Mga tugang si Josa KZ sa tuyang pag-iriba dyan sa 97.1 OK FM. Linaog ta na ang traffic hanggang na sa City Hall. Poon dyan sa may Belamor. Linaog ta na ito tabi. Now, yung mga motoristas dyan, kung pwedeng malikayan ang area na yan, pero kung napasubo na kamo, magkuning halabang pasensya, may aksidente pa dyan, nagbanggaan, pampasayarong jeep o kaya parang nabundol yung likudan it's not a head on, nabundol. So sa retratong pinadala sa to, so pick up na puti nabundol sa likod kan sarong pampasayarong jeep. Yan, so diyan nagbi-build up ang traffic tabi diyan sa may St. Agnes, pundo man sa Baybil Amor, St. Agnes, hanggang na diyan sa may City Hall Capitol. Sus Mario Joseph naman, oo. Okay, now, kung sa tropa tibad ma-follow up taman sa aga, tagung yan medyo alanganin na, dyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines, matindi. Nagkakaigwa na ng initial na build-up ang violent reaction sa pagikan itong supag-kontra kan pag-imponer na dyan ng 50 pesos. Mahatod ka lang, 15 seconds ka, 10 seconds, pagbalik mo, 50 pesos. Bako araw ka itong igwaning minimum na kumperang oras. Saka ka lang mabayad. Ganyan dahil na. Paglaog mo, lagatak ang 50 mo. Mahaloy ka o dahi. Makontayan sa Civil Aviation Authority of the Philippines, although this is legal. Taigwasinda ng pinagbabasihan na lay na sindaan pwedeng magibonin mga rates man para sa koleksyon nga ni. Kaya lang, konsideraron man so practicability. Dahil man nangangahulugan na igwa ka mong legal basis, okay na, consider man yung practicability. Imagine mo yun, mahatod ka lang, dahil ka nga nag 1 minute, 10 minute, ibababa mo lang, luwas ka na naman duman. Tapos yung mga ining Grab, buda sa iba pang mga TNVS, simpre ipapatong anduman sa kunyan sa pasahero. Igwa ning ripple effect yan. Ako, sus Mario Joseph naman. Ay, nako, si Manong Rick na Mendoza, tabi mo na. Manong Rick, good afternoon. Good afternoon, Manong Pio. Opo. Ang traffic tabi, bako lang sa Rizal Street, pati ining Washington Drive. Yung na, anong nangyari man niya sa Washington? Dayman, so, natural na rush hour. Ay, so natural na rush hour. Nagpupuon na. Tukod na. Oo, pakidescribe. Tukod na magpunigi sa Kapitolyo, sundo naman sa Caltex.
Ay, sus Mariusip man nakalawig. Dahil na naghiruan. Iyo. Ay, mara sa pa. O di, tamang-tama manong Rick. Duwan ang traffic situation. Rizal, Iyo. Santa Inés hanggang City Hall, tapos Capitol hanggang Duman sa may Caltex Washington Drive. Yan, iyo po. Ay, sus Mariusip. O sige, tabi manong Rick. Iyo Salamat man sa sa info. natabi. Apa, sige po. Si Manong Rick Mendoza, Operations and Traffic Division kan APSE mo, nagtao pa ning situationer kan traffic dyan sa Washington, matindi man tabi ano. Dire-diretso kita kan mga istorya sa luwas. Itudutan na ano, si Angel ang enot. Angel, good afternoon, please go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Sa aga, inguwakan ko, Sir Pio, na may makaurong kita duman sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Ay, opo. Manungod po dyan sa rates na pagbabago sa BIA. Apo. Sa mga dagdagtang bareta, Sir Pio, nakatalaan na magkondukta rin inspeksyon sa aga, Abril 22, ang mga personahes kan Commission on Election na Bicol sa mga automated counting machine na nakasaray sa indang provincial hub sa barangay Gugon, Legazpi City. Iniyan pahayag sa DCGB News ni Comelec Bicol, Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, kung sa isa iyang sinabi na ang inspeksyon sa aga may katuyuhan na mahiling ang sitwasyon asin masiguro na wala ning magiging problema ang mga gagamito na ACM sa Mayo 12 eleksyon. Sinabi ni Valesa na posibleng ngunya na simana makumpleto na ninda ang distribusyon asin delivery kan mga ACM sa mga municipal asin city Comelec offices na ito daw pinuunan kan Webes asin Biyernes Santo mantang pigahanap na sa ninda ang pag-abot kan mga gagaramito na balota. Siniguro ni Valesa na secured ang mga ACM sa ini dahilan tamay nakabantay na otoridad, mantang on-track na sindangunyan sa preparasyon sa papaharaning eleksyon. Sa ibong kami, may pangapudan man si Attorney Valesa asin sa mga kandidato asin sa butantes digdi sa Bicol Region. Dangogon ta sa Pio, ang tingog ni Attorney Valesa. As the days na hiral na po sa election natin, we call po sa mga kandidato na maging responsable ka mo sa pangangampanya nindo at paghagad ng tuwang na ikaw iboto. Sa mga botante naman po, be discerning po. Ang huwag niyo pong ibenta ang inyong boto, piliin po sa nararapat at magsisilbi sa inyo. So, yan na, Sir Pio, ang mga pahayag ni Attorney Valesa kan Comelec Bicol. Di iyaw na palan so kunyan, counting machines. Opo. Ay, iyan na counting machines, nakakonektar na anduman sa voting machine, yun na yan? Apo, Sir Pio, iyan mismo so gagamiton sa eleksyon. Ang tigahalat na lang po so mga balota, tangaling formal lang maging preparado po talaga 100% ang Comelec Bicol. Iyan, iyon ang susuk ngalagta mismo kan balota. Okay, sige tanganing sa aga ma-inspeksyon. Opo, baad mo kalogin ni Sir Pio sa programa mo ta ang naka-schedule po duman alas 9 yung pagkaaga. Sa ina lugar? Sa provincial hub po, Sir Pio, kana Comelec, dyan sa barangay Gugon, Legazpi City. Igwa kung tigurumdum na abogadong di yung nag-ugat-ugat sa liog kika paportista. Imbitado ito. Si abogado siya ito. Isa na itong abogado na madadaya nga yan. Ay, sus Mariusip naman, oo. Dai pangani. Dahil pa man yan, Sir Pio, maiiling nila kung may dayaan ta. Hali duman sa manufacturer kaan, sealed yan. Sa May 5 pa, gigibon itong official sealing and testing kaini sa mga Comelec offices na po, sa mga munisipyo asin sa city, digdi po sa Bicol Region, maging sa buong bilog na Pilipinas. Yan. Okay, sige. So yan, Sir Pio, ang madadagtang informasyon halis sa Comelec Bicol, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa dagdag na istorya hali dyan sa Commission on Elections Bicol. DZGB On The Spot Report. Diretso kan istorya, si Pading Jomar, duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, marahay na hapon man tabi. Please go ahead and what's happening? Salamat, Pading Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, nasungkit kan Malilipot Municipal Police Station ang rank number 1 sa ginibong Unit Performance and Evaluation Rating o UPER para sa Class C
Municipal Police Station digdi sa probinsya Canalbay. Ini ang maugmang ipinag-anunsyo ni Police Captain Alex Alcantara, Chief of Police kan Malilipot, matapos na susugsay nakakuha ni 90.2% na rating ang Malilipot Municipal Police Station para ngunya na bulan na o para kan bulan na Marso 2025 na nagresulta tangani sindaan maging rank number 1 sa natatapos pa sa ng UPER evaluation. Sigun sa saya na pangyari ni dahilan ta nagibok ang Malilipot Police Station so gabos na mga trabaho na dapat nindang gibuon na nasusunod o sunod duman basado sa mission and vision kan Philippine National Police. Katakod kay ni pinasalamatan niya ang mga grupo na naging katabang kan Malilipot Police Station para matain ang araw kay ning performance. Partikular na pigpasalamatan niya ang advocacy group na may gusto nagtatabang sa Malilipot PNP sa gabos na mga aktibidades kay ni asin ang GPT o ang Malilipot Municipal Advisory Group for Police Transformation. Kaya ba dyan ako pa sa grupo ngayon? Kaya man pala nalalaki ka. Siyempre. Loko-loko ka talaga. Buwa ka. Dahil ba pwede na ibanggiton iyan na grupo? Sige. Na naging katabang ninda sa kadakul-dakul na mga programa na pinag-implementar mismo kang grupo sa pakikipagtabangan kan Malilipot Municipal Police Station. Ang awarding ginibukas sa bagong aga duman sa Albay Provincial Office sa Ligao City. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Pion, DCG. Di ano man sa mga pinag-advise mo, membro ka kan advisory group na loko-loko ka. Gun mo ang nakapang award pati. Ang mga advice ko kay COP, sa mo sanang duwa ito. Ang apod kan abiso di botelya. Dahil pa actually, dahil pa man kami nagpatumbahan kibutilya ni COP. Baka sa mga masurudalda. Sige. Okay, sige. Iyan pa din report, Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar. Sa istorya hali sa luwas. Istorya pa dyan sa palibot. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead, man. Yes, maray na hapon tadi sa Tio, maray na hapon sa mga parantabay sa dagdag niya tong bareta. Balik na sa normal o kaya regular na dalagan ka na trabaho ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRO sa Daraga Albay matapos ang sarong simanang pagpapailarom sa Red Alert status darakan o may naging Semana Santa. Sa pagkitaguron sa DCTV News, sinabi ni MDRRMO Head Engineer Tim Dineros na kasubagong aga tabi sertiyo ka na formalmente na piglist o hinalik na itong Red Alert status sa munisipyo ka na Daraga Albay. Kailan talapos naman sa Semana Santa ng taon 2025. Nagpapasalamat naman si Dineros sa naging kooperasyon man ka na komunidad dahil pasigid sa iya dahil manindara kulang emerhensyang na i-record ang sa indang opisina sa kondukta kan Semana Santa dyan sa Daraga Albay. Kung igwaman sindanin mga tig-respondihan, mga minor lang tabi ni Serpio, mga dit na Roberto Robismayo, ay tayo sa nabuda first aid umay na, ay man si mga dala kulang emerhensya na kaya pinalagan sa ospital. Paypay sa nabuda amonya. So, katingko, paagi sa na dyan lilay sa nang dit sa kal. Buhay na naman. Ikaw man niya, mga traffic accidents, pero kaya so mga related sa Holy Week and pagburo barakasyon, pagburo parasya kan mga turista, para sindanin na record sa Serpio kung kaya masasabi man na kumbaga mataryong po so naginindang preparasyon and patanid sa publiko kung kaya magpuhon sa bagong aga kan malis
So, red alert status, balik na sinda sa normal na dalagan, regular na scheduling, at mga personahes, pero 24/7 man giraray na available ang serbisyo kan Daraga MDRRMO. Roger. Ayan tabi Sir Pio, dagdag istorya, halik sa Daraga Albay, Diyos Pabilo. PCGP. Salamat Joshua sa istorya halid dyan sa luwas. Ano June ang kwan? Pwede na tayo. Let go na tayo. Okay, let's go na. Bakong let go. Sa agad ako kita mapaguro istorya na no. Iyan na kunyan, iyan na sa Kaap. So kay Pope Francis, the late Pope Francis. And nagbuto ba ka ito June na posibleng makasalida is Cardinal Tagle. He is a contender, Pilipino sa diring tao ta. Pilipino, kababayan ta. And dakol pa ining so sa karne na dahil na dideterminaran kung paano iyan mariresolveran ang pagparalangkaw kang presyo because along the way June sabi ta nga ni hali duman sa farm gate so farm gate June barato ang problema na along the way sa supply chain bago makaabot duman June ta ining mga nasa saod bako man hindi kagustuhan na maglangkaw kundi napipiritan ta alangkaw na subenta sa inda sugat na ito from Daing kasalan sa mga sa farm gate so nagpapabakal ng buhay na orig. Barato. Maski nga isindan nagangalas, mahalon duman sa kunyan. Sobra-sobra pala ba ang presyo sa saudan. So duman man sa saudan, dahi taman mababaso yan. Ta ipinasa sa inda, pinatungan na. Somewhere along the way, duman minaswitch dyan kan paglangkaw kan presyo. Duman, ang narurumduman tangan ikaan maski so Department of Agriculture naghahagad na ning tabang sa NBI na matrace kung paano iyan tabi na pasistema ngayon ha o di salamat kan sa ido pagantabay sa aga po yan dakol kita mga tema salamat kan sa ido pagantabay mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.